Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ แก๊ง call center awˬ moˍ teˇ hpaˍ hiˍ caˇ laˇ leh hpu shuˉ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu laˇ ciˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo สำนักงาน ปปง hpawˇ yawˇ hui k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, chi teˇ hkui สำนักงาน ปปง hpawˇ kaꞈ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ แก๊ง call center teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ g'a ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui geh awˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Yuˬ g'a taˍ ve mawˇ jeˬ leh hpu teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ 10,000 laˬ leh hpu teˇ kaꞈ 6,000 laˬ leh mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yuˬ g'a taˍ ve 4,000 laˬ hk'e yuˬ g'a taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui สำนักงาน ปปง hpawˇ kaꞈ แก๊ง call center hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ geh lo yuˬ g'a taˍ ve hpu teˇ hpaˍ yuˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ teˇ g'aˇ a ciˉ k'awꞈ pehˬ hk'awꞈ laˇ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ meh g'a keu ve yoˬ. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล shehˆ hk'aˇ hk'e hpaw laˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ law k'o สำนักงาน ปปง nawˬ awˬ to k'ai leh awˬ meh teˇ hpaˍ ca keu hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ ไปรษณีย์ hpawˇ liꞈ teˇ hpaˍ te leh awˬ meh keu hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ feu leh awˬ meh keu hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o online hpawˇ website สำนักงาน ปปง awˬ hk'aw lo loꞈ e leh nawˬ hui awˬ meh teˇ hpaˍ keu hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ แก๊ง call center awˬ moˍ teˇ hpaˍ hiˍ caˇ laˇ leh hpu shuˉ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu laˇ ciˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo สำนักงาน ปปง hpawˇ yawˇ hui k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, chi teˇ hkui สำนักงาน ปปง hpawˇ kaꞈ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ แก๊ง call center teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ g'a ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui geh awˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Yuˬ g'a taˍ ve mawˇ jeˬ leh hpu teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ 10,000 laˬ leh hpu teˇ kaꞈ 6,000 laˬ leh mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yuˬ g'a taˍ ve 4,000 laˬ hk'e yuˬ g'a taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui สำนักงาน ปปง hpawˇ kaꞈ แก๊ง call center hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ geh lo yuˬ g'a taˍ ve hpu teˇ hpaˍ yuˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ teˇ g'aˇ a ciˉ k'awꞈ pehˬ hk'awꞈ laˇ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ meh g'a keu ve yoˬ. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล shehˆ hk'aˇ hk'e hpaw laˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ law k'o สำนักงาน ปปง nawˬ awˬ to k'ai leh awˬ meh teˇ hpaˍ ca keu hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ ไปรษณีย์ hpawˇ liꞈ teˇ hpaˍ te leh awˬ meh keu hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ feu leh awˬ meh keu hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o online hpawˇ website สำนักงาน ปปง awˬ hk'aw lo loꞈ e leh nawˬ hui awˬ meh teˇ hpaˍ keu hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ แก๊ง call center awˬ moˍ teˇ hpaˍ hiˍ caˇ laˇ leh hpu shuˉ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu laˇ ciˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo สำนักงาน ปปง hpawˇ yawˇ hui k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, chi teˇ hkui สำนักงาน ปปง hpawˇ kaꞈ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ แก๊ง call center teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ g'a ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui geh awˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Yuˬ g'a taˍ ve mawˇ jeˬ leh hpu teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ 10,000 laˬ leh hpu teˇ kaꞈ 6,000 laˬ leh mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yuˬ g'a taˍ ve 4,000 laˬ hk'e yuˬ g'a taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui สำนักงาน ปปง hpawˇ kaꞈ แก๊ง call center hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ geh lo yuˬ g'a taˍ ve hpu teˇ hpaˍ yuˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ teˇ g'aˇ a ciˉ k'awꞈ pehˬ hk'awꞈ laˇ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ meh g'a keu ve yoˬ. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล shehˆ hk'aˇ hk'e hpaw laˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ law k'o สำนักงาน ปปง nawˬ awˬ to k'ai leh awˬ meh teˇ hpaˍ ca keu hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ ไปรษณีย์ hpawˇ liꞈ teˇ hpaˍ te leh awˬ meh keu hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ feu leh awˬ meh keu hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o online hpawˇ website สำนักงาน ปปง awˬ hk'aw lo loꞈ e leh nawˬ hui awˬ meh teˇ hpaˍ keu hpehꞈ ve yoˬ.